batata na bamama bantwenya bakento pia babakala mbota beno ya kele ntangu beneke kuizaka landa bantsangu ya ndinga Kikongo na mabanière télévision. Na bangonda kutanga kaka mebikana sauna banchodolo ya mfumu ya inti ya République démocratique du Congo ya ukuiza ya antika mekanti bayeke na kutatamana sauna metadila nani elenda atula kumbu na yandi na papela ya bantu bayukuza pona lokola bamfumu ke diatisa inti ya République démocratique du Congo mekanti na ndambu ya professeur Noel Chani mwadi ya mvita anikenda kutatamana kaka kusansudila nkangu dibanza na yandi ya nukuzaka baka samuna yandi mutu fweti yala inti ya République démocratique du Congo pe kubaka kifulu sana kusala na bifulu ine ya ngolongolo ya inti ya beto ya kele kaka moto ina butukaka na tata apena mama kele bantu ya inti ya République démocratique du Congo kilumbu ya tatu ya sabala ya beto kele vanda kilumbu ya tatu ya ngonda mai ya mvula mfunda zole makumi zole na tatu yande kuzaka vanda na ntwala ya bana ya kelasi ya Zulu kuna na ndambu ya IEC Matadi samna kusantudila bao mambo yango na manima tata Noel Chani yani nde kuzaka santudila nkango nyoso ntsasa ya dibanza ya nguzaka baka ya kele mbota ni tubaka nyoso ina samna kutanina inti ya beto peki mvwama ya inti ya beto benefeza baita limeuza tuba na kati ya dibanza yango diambo ya impa diaka alimekuiza atula na kati ya kele kusoba yai bagana kubugudila article 10 ya constitution kena kutuba eti nationalité ya inti ya République démocratique du Congo kanangekena yao ngenda baka diaka ve nationalité ya inti ya nkaka ngimeka baka nationalité ya inti ya nkaka ngeke diaka Congolais na manima kusantudila bana ya kilasi ya Zulu na mbanzi ya Matadi kaka sana kusantudila nkangu kisali yango pediaka akuizaka salama na boma ape na babuala ya nkaka. Na dibanza ya mbote ya kupesa inti ya République démocratique du Congo aéroport international ina akele ya mbote mutindu ya kivandaka na ba inti ya nkaka gouvernement ya inti ya République démocratique du Congo kena kuzona kuvutula bisalu ya kutunga kifulu ke kitila kampepo bakebugulaka aerogar kuna na ndambu ya aéroport ya Njili bisalu kuzaka kangama bamvula tatu okuluta yaunde kuzaka sala eti tata ministre ya transport voie de communication AP désenclavement Marc Ekila ape kundi na yandi ya aménagement du territoire Gilowando kitaka kuna samna kutala mutindu bisalu yango ufeti salamina pekele kifulu yango nini yakena kulomba tikila bisalu yango ya kuiza yantika mbote samna ngonda ivwa ya mvula ya ibeto kele na kulandakanaka banzetolo ya bao ya bisalu bakwendaka sala kuna bamfumu neso zole kele na kati ya gouvernement bakuzaka bula masolo na kimvuka ya ikikuza sala bisalu yango samba zaba wapi mutindu bakekwenda munisina ya bao rapport na tata premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde na kumbu ya gouvernement nyoso batala wapi mutindu mambu feti salamina kuna pe dibanza ya injo bisalu ya ikuza sala bisalu yango mutindu ina bakuzaka tubila yao na tata ministre ya transport et voie de communication Marc Ekila benefeza baeti gouvernement inti ya République démocratique du Congo kena usala nyoso sam eti bisalu ya kuza vutuka kuna na aéroport ya Njili samu ya sadisa kakave bantu ya inti ya République démocratique du Congo mekanti ba inti mingi pe ya Afrika. Samna kumwangisa mbote ba ntsangu na ina metadila processus électoral na bimvuka nyoso okele na kati commission électorale nationale indépendante kuizaka sadisa kilumbu bakibugulaka na putu journée porte ouverte samna memonisa kumonisa cheleka tope transparence pe crédibilité ya bantsolo lina kuza salama na ngonda ntsuka ya mvula mafunda zole makumi zole na tatu ya kuizaka manisa kilumbu ya iya ya sabala ya betokele tope kilumbu ya iya ya ngonda mai ya mvula mafunda zole makumi zole na tatu manaka ya nde kuizaka sadisa na seni samba uzabula masolo na batu ya bimvuka bakebulaka mission d'observation bampangi bamwangisi ntsangu pe bimvuka ya politika na ba organisation ya société civile pe bapangi ya kaka ya organisation ya système ya Nations Unies bavandaka kuna na bamonikisi ya mabundu mingi bamonikisi pe ya bamfumu ya bainti ya nkaka na mesongolo ya bantu ya nkaka akele na kati ya gouvernement ape ba sénateur na bantu ya nkaka na kati ya conseil supérieur ya magistrature penofeza baeti mingi ya bantu kele na kati ya processus ya kena kumonisa luzolo ya kudiata mutindo mosi ya mbote mambo kena kudiatila kuna na ndambu ya seni samba diatisa yao na faso mosi ya mbote tina ntsuka ya bantsodolo ya penofeza baeti nyoso ya kele na tangu oseni kena kukuma na ntsuka ya bamambo bakebudlaka revision ya fichier électoral.
na bangonda kutanga kaka mebikana samba nsodolo kuiza salama na bamfumu kuiza diatisa inzo kitalaka mambo ya bansaka mutopi na inti ya mvimba ya Republique Démocratique du Congo inafuti salama na ngonda 11 ya mvula ya ibetokele inzo ya bisalo yake diatisaka bansaka mutopi na inti ya Republique Démocratique du Congo mekuza baka bamfumu ya impa kekuza diatisa yao ntete tekila baluta na bansodolo na kulandaka komite bagena kubugudilaka komite ya normalisation baguzaka tula na kifulu na Fédération Internationale ya Football Association na kulandaka papela baya kumwangisa tsangu bakuzaka bimisa kiluma makumi zole na tambwadia ya ngonda iya ya mvula mfunda zole makumi zole na tatu belofitza baiti mbuta Innocent Kibundulu Kazadi yani nde mekuma secrétaire général ya Fédération Congolaise ya Football Association FECOFA na Bonkufi yani nde mevingani na mbuta Belge Situatala belofitza baiti mfumu ya impa kediatisa yinjwa bisalo ketalaka mambo bansaka mutopi na inti ya République Démocratique du Congo yani nde vandaka mosi na kati ya comité de gestion ya Ligue Nationale ya Football Linafoot na Bunkufi anikelepe mosi ya bafondateur ya Kivuka Mutopi bakebulaka TP Les Anges kebulaka na Kinshasa na Entente Provinciale ya Football ya Kinshasa bakebulaka na Bunkufi EPFKIN benefita baiti tata secrétaire général ya ikuza diatisa yinja bisalu ya bansaka Mutopi bakebulaka afikufa yani pekele mosi ya ba encadrer ya ba mibudi mingi ya Mutopi lokola Meshak eli ya Mika Miche pe bayankaka pe poste ya secrétaire général adjoint Yaoundé bakekuiza diatisa na mama Betty Ndandani ikimisiona yani nde mekuiza vinganina buta mipato mangenda beno nyaso landaka beto matondo mingi awande beto mekuiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo beno bikana mbote.